Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih muonz lengc jeiv nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih tengx dauh gorx faan deix ninh nyei waac faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc dauh gorx naaiv se Youz Ngaanc Taiv Deic Deic-Bung, yiem Naamh Baanv laangz. Ninh nyei mbuox se Ih Hin oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei 11 hlaax 20, 2023, mbuo mienh nyei se 9 hlaax saeng-betv oc. Mv dauh gorx naaiv ninh se mienh gox mienh oc. Ninh daaih mv longx lauh haic aqv. Se daaih bueix morz, bueix gau morz duqv naaiv i hlaax lengh nyieqc aqv. Bueix gau janx-morz zungv zorqv ninh nyei jaang paaix, paaix liuz ninh yaac mv haih gorngv waac. Liuz nor, ndau wuov haiz gorngv nangh yaac mv nangh, daic yaac mv daic, daaih mv hiuv mienh nor mv bei. Liuz zoux gau ninh ziouc mbeix buatc maaih dauh ga'naaiv nor daaih ndaix jienv daaih lorz ninh, daaih taux ninh naaic dingh jienv ninh naaic gaengh, daaih ziangh norm gaengh naaic hmuangx nzengc liuz, aav dangh hnangv dauh ga'naaiv aengx ndaix mingh mi'aqv. Liuz nor ziouc buatc njang nyei, ziouc haiz ninh nyei sieqv gorngv, haiz ninh sieqv gorngv mbuox ninh se, Daaih aah, se ninh mbuo gorngv heuc meih mingh borqv jiepc zaangv naaic mingh nyei nor. Ninh ziouc dau ninh sieqv se, Aav, ninh mbuo heuc mingh borqv jiepc zaangv mingh se mingh maah nor. Ninh mbuo ziouc dorh jienv ninh mingh borqv jiepc zaangv nor, ninh ziouc gan njoux deix mingh, ziouc gunv haiz njiec maengx hnangv, hnangv njiec jiex nor, hnangv njiec tei nor nor. Liuz mingh aqv, mingh njiec gau liuz ziouc gorngv taux aqv, taux dongh borqv maengc norm biauv aqv nor, ziouc buatc maaih i dauh, maaih dauh nor jorng baeqc, maaih dauh nor jorng jieqv. Ziouc haiz ninh mbuo gorngv se borqv maengc dongh jorng baeqc wuov dauh oc nor. Wuov deix gorngv mbuox ninh borqv maengc mingh jorng baeqc wuov dauh nor, liuz ninh za'gengh mingh jorng baeqc wuov dauh. Liuz mingh taux mingh wuov deix gorngv wuov deix tengx ninh borqv maengc nor. Liuz tiv dangh wuov deix gorngv mbuox ninh borqv ziangx aqv nor, ninh ziouc hluo, hluo gau ziouc geh haiz hnangv jaax gorngv ndaauv deix nyei nor, hnangv mbuo wuov borqv hlaang lorh haaix wuov, liepc-sin wuov mbuo borqv wuov, ziouc hluo hluo jienv mingh nor, ziouc haiz maaih nyatv aqv, ziouc haiz maaih nyatv hnangv jaax mbuo borqv jienv nor, borqv liepc-sin nor. Liuz ziouc nor ninh ziouc hluo jienv mingh, ov, za'gengh haiz ndaauv deix mi'aqv niaa, wuov deix gengh tengx ninh borqv maengc nor, gengh hnangv borqv ga'naaiv gorngv nor ndaauv deix mi'aqv nor. Liuz nor wuov deix yaac gorngv mbuox ninh nzuonx aqv, borqv ziangx mi'aqv nor, wuov deix yaac mv fungx ninh nzuonx nor, ninh ganh nzuonx nor. Kungx faaux jiex hnangv, faaux jiex juix gau, kouv gau ninh daaih hnangv naaic baeng nzorh nziangh dorn lorh haaix, qaqv baeng miev baeng ndiangx-gorn lorh haaix baeng jienv faaux, faaux gau taux biauv aqv nor, kuonx nzengc nor, liuz zaqc nyie, nyie daaih, ov, caux se ninh caux bueix jienv hungh morz nyei, bueix jienv โรงพยาบาล nyei nor, mv baac nzang daaih nyie daaih nor. Liuz ninh ziouc nzang nyie daaih liuz, mv baac ninh daaih mv haih gorngv waac, mv baac ninh hnyouv hnamv gorngv, Eix, naaiv mbeix duqv ndongc naaiv cing, naaiv mienv gengh tengx ninh borqv maengc fai ni? Mienv oix bun ninh longx fai? Hnangv gorngv mienv tengx ninh borqv maengc oix bun ninh longx nor se bun ninh longx aqv, duqv nzuonx aqv, se nzuonx mingh ninh laengz buov hung nor. Hnangv gorngv ninh mv duqv nzuonx nor, yaac maiv mienh buov hung nor. Ninh gorngv hnangv nor, hnyouv hnangv nor hnamv nor, Eix, mv lauh yietc deix ziouc za'gengh janx-morz bun ninh nzuonx geh ba'laqc ei gau ninh nyei waac dongh ninh hnyouv hnamv wuov nor. Liuz lauh yietc deix ziouc janx-morz ziouc bun ninh nzuonx aqv. Liuz janx-morz bun ninh nzuonx, nzuonx taux ndau naaic laangz naaic ziouc aengx bueix i ziex muonz ndau bangc bokv nor โรงพยาบาล. Liuz nor, liuz janx-morz bun ninh nzuonx, nzuonx daaih yietc lauh nyei, ninh paaix liuz jaang daaih gorngv waac mv mbui, ninh daaih mv lamh gorngv bun haaix dauh muangx. Nzuonx daaih lauh nyei, ninh daaih gorngv waac mv mbui, yaac daaih mv haih mbuox haaix dauh, zoux gau nqa'haav ninh za'gengh longx camv aqv. Gorngv duqv waac mbui deix daaih liuz, gorngv mbuox ninh nyei sieqv-fun gorngv ninh mbeix buatc hnangv naaic mbeix, mbeix duqv cing haic, se ninh oix zuqc mingh zorqv dauh dungz dorn daaih zieqc dangh zorc mienv, ninh duqv heuc liuz aqv nor. Ninh nyei sieqv-fun caux mingh tengx ninh zorqv duqv dauh dungz dorn daaih, ninh nyei fun-weiv aengx tengx ninh zieqc zorc mienv. Liuz ninh gorngv ninh duqv heuc taux naaiv ndau wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mienh muoz doic mbuo buov hung tov tengx wuov Tin-Hungh wuov nor oc. Liuz ninh mbuox ninh nyei sieqv-fun fungx ninh nyei waac da'bie tengx faan fungx faaux bun naaiv mienh lunx mienh mbuo duqv hiuv. Gorngv ndau wuov ih zanc ih jaax fu'jueiv mienh lunx mv baac naaiv ninh mbuo gorngv mv maaih mienv mv maaih mueix nor, oix mbuox duqv hiuv gorngv mienv naaic za'gengh maaih zien nyei, maaih mueix nyei, ninh za'gengh duqv mbeix, mbeix hnangv nor cing nyei. Liuz mbeix liuz mv lauh ninh duqv nzuonx, nzuonx daaih ninh yaac zuov aengx haih gorngv duqv waac aqv. Ninh nor ndau wuov ninh oix gorngv daaih an jienv naaiv bun lunx mv baan duqv hiuv gorngv mienv naaic za'gengh maaih nyei nor oc, maaih zien nyei, mv zeiz la'guaih gorngv. Ninh yaac mv zeiz gorngv mv nzang daaih gorngv, ninh nzang nyei nor oc. Ninh mienh gox mienh ninh duqv 70 lengh aqv nor mv bei. Dauh gorx gorngv ninh duqv mbeix liuz norm mbeix za'gengh cing haic nyei. Liuz nor ninh duqv heuc, heuc liuz ninh yaac za'gengh mv lauh duqv nzuonx, nzuonx daaih zanc ninh yaac haih gorngv deix waac aqv. Ninh yaac gorngv duqv waac mbui deix aqv nor, ninh duqv heuc liuz ninh yaac zorqv dungz dorn daaih zieqc zorc mienv, ninh yaac za'gengh zieqc mi'aqv. Liuz gorngv duqv bun ninh nzuonx, ninh longx daaih nor ninh laengz buov hung nor, ninh yaac za'gengh longx duqv nzuonx daaih nor. Ninh Oix gorngv daaih an jienv naaiv bun lunx wuov baan duqv hiuv gorngv mienv naaic za'gengh maaih zien nyei. Ndau wuov mv zeiz guaih gorngv, ninh yaac mv zeiz butv ndin, ninh yaac za'nzang nyei, ninh yaac mbeix, mbeix yaac za'gengh mbeix duqv cing nyei nor. Heuc yie tengx faan deix ninh nyei waac faaux naaiv bun yietc zungv mienh lunx mienh baan duqv hiuv duqv haiz nor oc. Lunx mv baan naaiv maaih deix ninh mbuo gorngv mv maaih mienv, se ndau wuov mv sienx mv maaih mienv nor, ninh oix gorngv daaih an jienv naaiv bun mienh lunx mienh za'gengh zien nyei, ninh mbeix daaih naaiv za'gengh zien maaih mienv nyei nor oc. Waac dauh se faan nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mbuo duqv faan daaih doix gorx mbuo, dorc mbuo hnyouv nyei fai mv doix, yaac mv haih zorqv jouh, zorqv joux dorh dorc mbuo nyei, gorx mbuo nyei waac daaih gorngv. Yie se haih faan duqv yie bieqc hnyouv hnangv haaix mingh, yie se haih faan yangh naaic mingh hnangv oc. Se hnangv gorngv faan daaih mv doix dorc doic gorx mbuo nyei hnyouv nor se ndau wuov gorngv waac daaih buangh yie, dinh hnoi mbuo daaih maanc aengx gorngv daaih fungx faaux nzunc yietc duqv nyei oc. Sienx hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx oc. Lomh nzoih yietc zungv baengh orn oc. Dinh hnoi maaih hnyungv mbuo daaih maanc aengx gorngv waac faang buangh oc. Mienh muoz aac, ih zanc mienh muoz mbuo mangc jienv kuaaiv fangx naaiv se Leiz I Hin Gorx yiem Taiv deic deic-bung caux yie nyei fangx oc. Yie se dongh faan waac wuov dauh dangc naaiv dorngh oc. Yiem norm Meiv Guoqv deic-bung, yiem Sacramento, California.